Je veux être un montant, commence ce petit loup. Les autres loups éclatent de rire. Puisque c'est comme ça, petit loup se tait. De toute façon, ils sont trop bêtes pour comprendre, dit-il. Petit loup rêve de sortir du bois et de se lever dans le ciel. Mais pour voler, il faut des ailes. Et les loups n'en ont pas. Cependant, petit loup a bien observé les moutons. Ils n'ont plus, non, pas d'ailes. Et pourtant, parfois, ils s'envolent. Aujourd'hui, petit loup s'est déguisé en mouton à quatre pattes. Dans le pré, il mâchouille quelques brins d'herbe. C'est pas bon, songe-t-il. Yuck. Les moutons le regardent méfiant. Mais vu d'en haut, l'illusion doit être parfaite. En fait, petit loup n'attend pas longtemps. L'aigle royal fond sur lui et c'est le décollage. Sensation extraordinaire, petit loup reconnaît à peine sa forêt. Pour la première fois, il voit des champs, des rivières, des lacs, des montagnes. Il n'aurait jamais cru que la terre était aussi grande. Soudain, l'aigle l'abandonne en haut de la montagne. Un silence inquiétant, le glace de terreur, petit loup regarde les os qui l'entourent. Tout d'un coup, il comprend que l'aigle emporte les moutons pour les dévorer. Furieux de ne pas avoir compris, plutôt petit loup jette tout ce qui entoure dans le vide. Il arrache son dégustement et hurle. Cervelle d'oiseau! Zo, zo, zo! Volatile imbécile! Si, si, si! Tu me prends pour qui? Qui? Je ne suis pas un mouton. Non, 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 non. Et je ne me laisserai pas manger comme ça. Ça, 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 ça. Mais seul l'écho lui répond. Petit loup se calme et réfléchit. Je dois trouver une solution pour sortir d'ici, avant que ces oiseaux de malheur ne reviennent. Derrière un rocher, petit loup découvre un trou sombre et étroit. Ça fait peur, mais il n'a pas le choix. Il s'accroupit et s'enfonce courageusement dans les entrailles de la montagne. Après une éternité à ramper dans le noir, il doit s'arrêter. La galerie est bouchée par un éboulis. Petit loup a envie de pleurer. De rage, il pousse de toutes ses forces pour dégager le passage. Et il tombe dans le ciel. De justesse, petit loup se rattrape à un arbuste et se retrouve suspendu entre ciel et terre. Au secours, appelle-t-il, mais personne ne répond. La nuit tombe, les heures s'écoulent lentement. Quand la lumière revient, les oiseaux commencent à chanter. Petit Luchon s'efforce l'abandonner. Il ferme les yeux et lâche prise. Sa chute se termine au milieu des moutons. Au loup, au loup, au loup! Hurlent les moutons affolés en fuyant de tous côtés. Petit loup se redresse et secoue la poussière de son pelage. Il se met tranquillement en route et dit
Bien sûr que je suis un loup, mais pas n'importe quel loup. Moi, j'ai touché les nuages.